wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin Nabi Allah Khidir wa Ilyas wa Sulaiman wa ulil ta'ala syabdul qadir jilani wa syabdi asana sabili wa syabdi wa syabdi ila hadratin awliya masyayikh wa masyayikina syaikhina fijatir wa sayyidina wa ikadru'i wa ismail wa Muhammad Amin wa syekh Amin Sepuh wa syekh Kudusun ila hadratin jadina Muhammad Sanusi wa ila hadratin Kiai Solihin, Kiai Hanan, Kiai Masjidi Usulihim wa Furihim wa alisi silatihim ma'adawwa alaina min barakati wa barakati ulumihim wa kasfihim wa hidayatihim syai'illahi lahu wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nukilan babul Jum'ati wa Tuhri dari Fakir Al-Haz Muhammad Sanusi Kabupaten Suwalim Cirebon. Di dalam permasalahan sholatul Jum'ah waktu itu ada beberapa perbedaan atau permasalahan di mana kita harus tahu di tengah-tengah masyarakat kompleksnya bagaimana tentang adabul Jum'ah. Maka ada istilah ta'addud sholat Jum'ah, boleh berbilang sholat Jum'ah itu, namun ada hajat. Menurut madhab Imam Syafi'i kaul jadid, boten kenging ta'addud sholat Jum'ah ing dalam setunggal desa atau negara margi hajat nembe kenging ta'addud. Ta'addud itu berbilang lebih daripada satu. Surat hajat, contoh hajat itu 3. Satu, margi desane karena desane atau negarane sangat ageng, upami kesah Jumat saking griyane boten menangi sholat Jumat ing hale kesahe enjing-enjing. Upami kebujeng sholat Jumat namun kedah masyakot ingkang ngicalaken khusyuk kados kedah melampah keras atau wonten udan ing hale boten wonten payu atawa tudung atawa wonten angin ageng, mangka kenging ngadegaken Jum'ah kaping kali namung syarat boten kepireng adzan Jum'ah kang awal. Ini menjadi sebuah permasalahan yang adzan Jumat nantinya kan. Ya. Sekarang itu sudah tidak ada lagi yang semacam begitu. Kita mangkat esuk-esuk sing umah sampai keringetan tekan masjid bisa angkat. Ya, pun maning laku numpak motor. Tulis pisang kan ya. Tidak ada istilah yang terburu-buru zaman sekarang sih, malah santai nunggu sholat Jumat. Maka apabila terjadi masyakot, sebuah kesusahan karena jauh atau karena apalah, maka boleh
berbilang sholat Jumat itu atau ta'adud Jumat itu, tapi dengan syarat azan Jumat kang awal itu tidak boleh terdengar. Contoh kayak yang dibawakan misalnya yang masjid Tolibin atau yang masjid KBMM, publik rungu kan? Awas nih, di masyarakat harus diperhatikan yang semacam begini nih. Ya. Park-parkan, tembakan speaker malah. Ini sebuah permasalahan bagi kita. Itu satu. Yang kedua, mergi wonten fitnah, karena ada fitnah. Seupami pinanggih golongan kali mesti wonten peperangan, datang puniki masalah kenging ngadegaken Jumat kaping kali senaos kepireng azan Jumat kang awal. Masjid yang awal maksudnya pun kang awal tuh. Ya. Jadi nomor dua, apabila terjadi permasalahan fitnah, perselisihan, contoh masjid NU, masjid Muhammadiyah, masjid LBII misalnya, ya itu boleh ta'adud Jumat senajan masjid yang awal itu terdengar azannya. Ya, harus kita berpikirnya di masyarakat berpikirnya cepat. Mohon paham ya. Ya, yang ketiga, mergi datang puniki negara atau desa boten wonten tempat ingkang ngemut sedaya ahli Jumat sinaos sanes masjid kados tanah lapang atau tanah kebon umah lan sanes-sanese, maka datang puniki masalah kenging ngadegaken Jumat kaping kali sinaos kepireng azane azan Jumat kang awal. Pun di negara atau desa ngadegaken Jumat kali atau langkung mergi hajat, maka sah sedaya Jumahe namun sesempune sholat Jumat sunnah sholat zuhur. Yang gua anak tabel yang gue sunnah sholat zuhur berarti sembahyang sholat apakah? Bisa sembahyang Jumat sunnah muaddah, sunnah budur kan. Awas lu. Anapun sholat Jumat ta'adud datang setunggal panggenan dawuh Imam Abu Hanifah lan Imam Abu Yusuf punika boten kenging mutlakon. Dalam satu desa terjadi sebuah ta'adud Jumat mutlak sama sekali, itu tidak boleh menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Abu Yusuf. Margi Jumat punika dipun dadosaken syiarul Islam, boten kenging berubah awit zaman Kanjeng Nabi ngantos zaman Khulafaur Rasyidin. Ya. Jadi Gusti Allah itu ndadekaken perkumpulan, ndadekaken ing kita panutan kau bahwa zayyana lan maes-maesi sapa Allah al yauma Jumat pun ya. Itu menjadikan sebuah hari waktu perkumpulan itu per minggunya Jumat, per bulannya, per tahunnya itu adalah perayaan perkumpulan seluruh dunianya haji. Itu tujuannya tujuannya. Maka Imam Abu Hanifah sama sekali mutlak tidak boleh ta'adud Jumat dalam satu desa. Sementara yang saya tahu itu sampai sekarang itu yang masih itu di Gegesik gitu. Di Gegesik, di Jagapura, ya, Kosidewu, ya. Itu jauh, ya. Artinya siji sedesa lupa. Mungguh mazhab Imam Syafi'i dipun pilih dening ashabul wujuh dados sekawan wajah. Satu, boten kenging ta'adud mutlak
sami ugi hajat ta'adud atau boten hajat ta'adud. Ya. Itu ada tujuh ashabul wujud, 7 golongan dari golongan Syafi'i. Sami ugi desa atau negara alit atau ageng margi Kanjeng Nabi lan khulafaur rasyidin boten ta'adud jumahe. Lan mergi maksud Jum'ah punika idharu syiarul Islam wastimai kalimatil muslimin wattihaduhum. Itu arahnya ke situ, karena persatuan atau perkumpulan umat muslimin. Punika wajah kang awal langkung kiat dalil-dalile lan kados kang sampun dipun pertelaaken Imam Subuki. Tapi kenyataannya banyak yang ta'adud mazhab Syafi'i itu. Kemudian pendapat yang kedua dari golongan Syafi'iyah, boten kenging ta'adud Jum'ah datang setunggal panggenan, waktos boten wonten ya, masyakot kang ngicalaken khusyuk kama qala Asyihab ibnu Hajar wayat Batabi'ahur Romli. Itu sama sekali tidak, artinya waktu boten-boten masyakot kang ngicalaken khusyuk ya. Kalau tidak ada sesuatu yang menghilangkan kekhusyuan Jumat ya sama sekali tidak boleh juga. Ya kan zaman sekian singaran aduh ku aduh hati ya kan aduh dalan nih rata-rata mohon ya kayak di sampean pulangnya belajar jembar nih pondok lu kan kok bakal nih soalnya kok bakal nih umat gua terus ya singgahnya kasab kayak apa sih dalam langsung bayang jembar singgahnya kasab kayak anak rasa-rasa bikin yang buat apa kayak gitu. Yang ketiga, kenging ta'adud Jum'ah upami kealing-alingan bengawan ageng ing hale boten-boten jembatan dipun sebat ta'adud upami antawise griya dateng griya kirang saking 300 asta anapun langkung saking 300 asta maka boten nabi ta'adud mergi sampun desa piyambek. Sing jadi masalah 300 asta ku pira? Satu asta itu berapa? Kudu deleng ini rumusnya gitu asta itu. Kayak sih sekitar 80 cm satu asta juga. Lamunan kali 300 80 kali 300 berapa meter? 80 cm satu asta bukan? 8 kali 3 kira deh 240 meter ya, artinya begini maksudnya 240 meter ya sing masjid nih ya jadi jamaah ini sampai dawa ini masjid sampai dawa sampai 240 meter ya kayak masjid ini bisa sampai semono ya di situ libin mereka sampai tekani pondok M ku paling tunggu jajarnya siji dulu jajar apa tuh ya. Awas nih. Jadi yang menjadi permasalahan ya awas nih jauh ya asta agan nantinya apabila ada ta'adud Jumat di desa ya awas di agan ya awas dulu ya masjid yang
Pertama, tidak terdengar adanya. Contoh kita pengen lagi cilik, mungkin nggak lagi cilik, zaman lagi cilik cerita lebih barmawi ya, kita sing akeh kenangan orang lebih barmawi juga ngawit cilik ya. Dari tonjokan lah engkang am tonjokan lah sih kenapa sumpah lebih iki jengawakan adan tidulan dimulai tak durung dia gitu. Kira-kira aja kerungu gue adan deh kan gitu. Oh iya memang ya zaman semuanya sih pada uruakan gue begitu ngaji kan. Oh iya kon sekiranya ya masjid Tolibil ya kon orang kerungu adane masjid kanal ya atau olah saring kerungu lah gampangnya sih kon juga. Terus yang keempat, upami Jum'ah datang desa atau negara kang pestane piambek yang namanya sendiri-sendiri ing halek hantet gandeng maka kenging ta'aduk Jum'ae kayak babakan kalau budur itu boleh ta'aduk, artinya boleh ta'aduk. Babakan gawe masjid dewek, budur ya gawe masjid dewek korondu. Dan itu apakah dikatakan ta'aduk? Ya kan beli pada akhirnya kan korondu ya. Ini yang harus perlu diperhatikan nanti sampai di tengah masyarakat supaya bener-bener ya, aja karo nafsu, karo hukum dalam menyikapi syariat ya. Tanbih awal, upami sholat Jum'ah kirang saking tiang sekawan dasa kang kamil lan kori maka sah sholat Jum'ae. Namun sesampune sholat Jum'ah sunnah sholat duhur ya. Apabila kurang dari 40 orang yang kamil dan kori, niteni wong kamil lu priben masa kudu niteni wong kori lu priben ya. Kita pernah karo hati lah ini sama itu apa cerita itu sembayang ya ninggalan bareng masjid itu anak itu kuwen konon loh. Begitu didelengaken lu kurang sing 40 dah mungkin nencah ya mesti anak tak adu deh anak-anak sholat duhur ya, anak sholat muadah duhur ya. Akhirnya kita ya sholat muadah dewek akhirnya subuh pas ini tanbisani upami ba'da sholat Jum'ah sunnah sholat duhur maka bertingkahe carae ya. Ajeng sholat Jum'ah sunnah sholat qobliyah Jum'ah sekawan rokaat kali salaman teras khutbah kali teras sholat Jum'ah kali rokaat teras maos Fatihah biasa kan teras maos kulhu ping 7 kul a'udzu birabbil falaq ping 7 kul a'udzu birabbin nas ping 7 teras maos ilahilas tulil firdo si ahla ping 5 teras sholat ba'diyah Jumat sekawan rokaat kali salaman teras qobliyah duhur kali rokaat teras sholat duhur sekawan rokaat teras sholat ba'diyah duhur sekawan rokaat kali salaman. Sami ugi berjamaah sholat duhure atau piambek-piambekan. Saumpami wajib sholat duhure maka ya, sami bae namun boten ngangge aurat musabbihat lan sholat ba'diyah Jumat sekawan rokaat wangsul sesempurna sholat Jum'ah teras sholat qobliyah duhur sekawan rokaat kali salaman teras sholat duhur sekawan rokaat teras sholat sunnah ba'diyah duhur sekawan rokaat kali salaman. Tunggu dan nunggu ya.
sarae ana sholat duhure, sunnah sholat duhur, sholat mu'addah. Artinya tetap kayak Fatihah dan lain-lain itu tetap dibaca, cuma cara itu ya enggak sembahyang sembahyang Jumat deh gitu ya. Jadi sekali dibaca maning bae ditideni ya. Tanpi salis upami sholat Jumat datang setunggal desa atau negara wawilangan ing hale boten hajat. Oh, ini yang terjadi ya. Upami sholat Jumat datang setunggal desa atau negara wawilangan ing hale boten hajat, maka kang sah sholat Jumahe pun di Jum'ah kang krihin takbiratul ihrome imam. Ulane zamane kita cilik kang masjid ning kidulan anakku dimasuki balik haji, izin ning Kiai Fatoni sampai nangis-nangis berbulan-bulan tidak diizini, dan akhirnya itu Kiai Fatoni wafat kan, terus akhirnya dimasuki mendirikan sholat Jumat lagi. Tapi saya nggak tahu alasannya, katanya sih karena masjidnya wis luber, wis beli khusus minggu liya lho. Ya, wis beli khusus supaya ada sembahyang takwa ya dia. Atau sembahyang karena kan lorong pondok M kana kan. Wis beli khusus. Alasannya itu begitu. Anapun kang kantun kang kari maka boten sah sholat Jumahe, wajib melampaui sholat duhur kados sampun dipun jelasaken dipun pertelaken ngajeng. Artose sesampune sholat Jumat terus sholat qobliyah duhur sekawan rakaat kali salaman, terus sholat duhur, terus sholat ba'diyah duhur sekawan rakaat kali salaman. Saupami yakin kaserangan takbiratul ihrome imam, maksudnya kedinginan misalnya takbiratul ihrome imam datang Jumat kali atau tiga ini hale boten hajat, maka boten sah sholat Jumat sedaya. Artinya berbarengan kaserangan gitu, berbarengan takbiratul ihrome kaserangan gitu. Berbarengan takbiratul ihrome imam datang Jumat kali atau tiga ini hale boten hajat, maka boten sah sholat Jumat sedaya. Ya, terus Nabi sih takbiratul ihrome bareng sih. Kayaknya kemungkinan kecil takbiratul ihrome bareng gitu. Tapi cara Kang Yur ya, kapan kita juga berapa sembahyang mungkin itu kok ngalor itu ya, akhirnya kan pada ngalor KB termasuk Yai Maktum dan lain-lainnya itu Saroji dan lainnya itu ngalor KB. Cuman sing kidul anak sing ngomong Kang Tamam wis ngene bae sampai ngurusi masjid ngene ya pun sih bagus membawakan ngono kan untuk supaya aja berkaton beda kon kan. Jadi akhirnya Kang Tamam sampai wafatnya jadi karena wajib sedaya berkumpul dados setunggal ing senunggal panggenan upami boten purun kempal dados senunggal, maka boten sah sholat duhure angin sesampune rupek waktos kinten-kinten boten kemot kangge nglampahi khutbah kali lan sholat Jumat. Artinya hari wajib sih sedesa ku siji ngono. Ya, itu yang perlu diperhatikan di tengah-tengah masyarakat. Jadi kita kudu enaknya sih masjid yang awal itu enaknya sih ya. Itu dijunjang itu kan dijunjang apa kan ya, itu masjid
masjid kelet umaloro masjid mana ya kelet umaloro masjid mana takon nih wong kono sing sadar ngerti kenapa sih jadi itu sing kamu bisa tempon itu cara dewek bae itu orang sing DKM juga dewek sih ya ya itu kan permasalahan masyarakat di kedong-dong saja itu berapa itu masjid 4 atau 5 itu ya. Awas jadi sampean kudu memahami sing permasalahan materi ini ya aja karo nafsu bahkan di syariat juga karo hukum karo nafsu ya harus dipertimbangkan juga hukumnya ya kayak contoh nih Liong kan gara-gara masalah BPD terusan gawe kalau di kawasan yang ketua BPD alasannya gawe mana mau dia jemput saupami boten keuningan pun di kang kriyin pun di kang kantun atau keuningan namung samar atau keuningan namung klalen datang puniki masalah ya, masalah yang 3 sampun wonten salat Jumat setunggal ingkang sah. Yang pertama ada satu masjid yang sah namung samar dados sedaya wajib melampaui salat zuhur sesampune salat Jumat poton aurat malih terus salat Jumat ya terus salat sunnah qobliyah zuhur sekawan rakaat kali salaman terus salat zuhur terus salat sunnah ba'diyah zuhur sekawan rakaat kali salaman ya cerita di daerah Gegesik di daerah Cibubur ya, terjadilah ta'adud Jumat zaman pengen tapi jari itu cerita kayak zaman pengen akhirnya terjadi keributan terus ngundang Ki Johar Balarang begitu Ki Johar teka ya dikumpulkan KB dari Ki Johar dilakukan kita ya bakal kita mangap dalam cakap kita apa ya begitu ya siap Ki Johar mangap dalam itu mangap lautan isi laut akhirnya sepakat mananya aja ribut semene-mene ribut kono kemana kan BNI ya kan sesuai karo hukum sing jelas sih wis tanbihur robi seupami datang senunggal desa atau negara ngadegaken Jum'ah kang tinemu syarat-syarate yakni tiang sekawan dasa atau laku ingkang kamil lan kori Jum'ahe namun setunggal maka sah sholat Jum'ahe haram lampai sholat zuhur sesatune sholat Jum'ah kejawi tiang kang kirang saking sekawan dasa tiang ahli desa atau ahli negarane langkungan saking desa sanes maka sah sholat Jum'ah ditaklid alal qaulil qadim namun sunnah sholat zuhur lagi ini bapak ini mancing beli ini ya coba diulangi maning saupami datang senunggal desa atau negara ngadegaken Jum'ah kang tinemu syarat-syarate syaratnya kan 40 kamil kori yakni yang sekawan dasa atau langkung ingkang kamilan kori Jum'ahe namung senunggal ya anak siji masjid misalnya maka sah sholat Jum'ahe awas haram lampai sholat zuhur kesampune sholat Jum'ah kecuali kejawi tiang kang kirang saking sekawan dasa ya, tiang ahli desa penduduknya itu kurang dari 40 ya terus ditambah oleh orang lain dari desa yang lain kayak contoh bapak kan di santri ini maka sah juga sholat Jum'ah bitaklid ala qaulil qadim namun sunnah sholat zuhur karena hukumnya sunnah ya kadang-kadang gawe gampang itu ya.
Walhasil saestune ngelampahi sholat duhur ba'dal Jum'ah punika wonten 3 hukume. Wonten kang wajib, wonten kang haram, lan wonten kang sunah. Upami kepengen nyumerapi ngaweruhi pundi-pundi kang haram, pundi-pundi kang wajib, lan pundi-pundi kang sunah, kedah ningali punika jadwal. Jadwale siji macem tingkah sholat Jum'ah. Hukum sholat Jum'ah alal qaulil jadid, hukum ta'addudul Jum'ah, hukum pergi Jum'ah ke daerah yang kedengaran adzan atau dengar adzan. Hukum pergi Jum'ah ke daerah yang dengar adzan. Hukum pergi Jum'ah yang sah ketika ta'addud. Hukum taklid qaul qadim, hukum memulai sholat Jum'ah, hukum sholat duhur ba'dal Jum'ah. Siji jumlah kamilah di masjid ma'a adamil khilaf bainal ulama. Jumlah 40 kamil qori, tidak ada perbedaan pendapat antar ulama. Hukum sholat Jum'ah al qaulil jadid sah. Hukum ta'adude la yajuz, tidak boleh ta'adud. Kalau karena sudah sepakat sih satu desa satu, ya. Hukum pergi Jum'ah ke daerah yang dengar adzan tidak boleh. Misalnya sampean di perbatasan karo sampean kume perbatasan misalnya karo Budur, ya. Ari masjid babakan si beli krungu, ari masjid Budur krungu. Contohnya mungkin ya beli bisa mana, tetap dibawakan. Ya beli anak bisa mau kondo. Ya anak pirang-pirang. Ya. Ya beli ya. Hukum pergi Jum'ah yang sah ta'adud kosong. Hukum taklid kalau qadim la yajuz, ya. Hukum memulai sholat Jum'ah haram, artinya haram itu tidak ada permasalahan dengan masjid tetangga kita, kono lho Kang. Berarti itu kudu kita kudu membawakan. Misalnya hukum sholat duhur pada Jum'ah haram. Karena sih masalah ada bil khilaf sih. Jadi kan orang anak sholat sunah duhur kan boleh beli. Sholat apa mukaran kan? Majah lalen bae. Nomor 2, jumlah Jum'ah kamilah. Jumlah kamilah fi masjid ma'al khilaf bainal ulama. Ada perbedaan pendapat antara ulama di situnya. Tapi memenuhi syarat, ya. Hukum sholat Jum'ah al qaulil jadid sah hukum sholatnya. Hukum ta'adul Jumat la yajuz, tidak boleh, ya. Hukum pergi Jum'ah ke daerah yang dengar adzan la yajuz, harus ke desa sendiri. Hukum taklid qaul qadim la yajuz. Qaul qadim boleh berarti kan, ya. Hukum memulai sholat Jum'ah haram. Hukum sholat duhur ba'da Jum'ah sunnah. Kenapa bisa dijalani sunnah? Ya karena khilaful bainal ulama, ada khilafiyah nih kono itu. Nomor 3, ta'adul Jum'ah li hajatin. Karena ada hajat, ta'adud Jumatnya, maka menurut qaul jadid itu boleh, ya. Hukum ta'adud Jumat juga boleh. Hukum
ke daerah yang lain yang kedengaran adzan tidak boleh. Di anak sih mungkin kang guru ya dicocok kang laju mana akeh mungkin ya mulai jadi karena si Janu ya boleh ya lebih cepat atau dan lain-lain lah hukum taklid kol kodim layajuz hukum mulai sholat Jumat haram hukum sholat zuhur pada Jumat sunnah karena ta'adud sih. Tapi yang awal sih nggak ta'adud, yang awal sih masjid yang awal sih, masjid yang kedua dan seterusnya yang taat yang sunnah tuh kan, yang sunnah duhur lu. Ya. Ta'adud merupakan ta'adudul Jum'ah bi ghairi hajatin. Ma'as sabak. Ya. Ma'as sabak. Berbilangan masjidnya lebih dari satu tanpa ada hajat. Ya hajatnya kan apa? Hajat itu kan perbedaan pendapat ya, perbedaan madhab ya. Ada terhalang-halang oleh jalan raya, terhalang oleh sungai yang sangat besar tidak ada jembatannya, ada angin kencang misalnya enggak. Ya. Itu kan yang dimaksud dengan hajat. Maka ya, hukum sholat Jum'ah al-qaul jadid boleh ta'adud maksudnya. Hukum ta'adul Jum'ah la yajuz. Ya, artinya biguri hajatin. Awas. Karena biguri hajatin tidak ada permasalahan sih nggonoe. Hukum pergi Jum'ah ke daerah yang lain la yajuz kabeh sagene iki. Ate la yajuz awas. Hukum pergi Jum'ah yang sah ketika ta'adud kosong. Hukum taklid qaul qadim la yajuz. Hukum memulai Jum'ah sholat Jum'ah haram. Hukum sholat zuhur pada Jum'ah haram. Nomor 5 ta'adul Jum'ah diguri hajatin ma'at ta'khir inda saatul Jum'ah. Sholat Jumatnya berbilang diguri hajatin tidak ada hajat ya ma'atakhir waktu yang mepet ya inda saatil Jum'ati ya dikala ada waktu Jumat tapi mepet maka hukum sholat Jum'ah al-qaul qadim batil ya hukum ta'adul Jum'ah la yajuz. Hukum pergi Jum'ah ke daerah yang lain la yajuz. Hukum pergi Jum'ah yang sah ya, ketika ta'adud wajib. Hukum taklid qaul qadim la yajuz. Hukum memulai sholat Jumat haram. Hukum sholat zuhur ba'da Jumat haram. Nomor 6 ta'adudul Jum'ah bi ghairi hajatin ma'a ta'khir inda dhaikil waqti. Sempitnya waktu batal la yajuz haram. Nomor 7 ta'adul Jum'ah bi ghairi hajatin ma'al muqaranah inda saatil waqti. Ya ma'al muqaranah ku bareng-bareng adane atau apa ya bareng takbiratul ihram maka al-qaul jadid batal. Ta'adude tidak boleh dan seterusnya lah ya. Ta'adul Jum'ah bi ghairi hajatin majhulun inda saatil waqti batal la yajuz wajib sunnah. Ta'adul Jum'ah bi ghairi hajatin muqaranatun aw majhulah inda dhaikil waqti batilun la yajuz wajibun. Ta'adul Jum'ah li ghairi hajatin li nisyanis sabiqah au majhulan
batal, la yajuz, la yajuz, la yajuz, haram, wajib. Ta'adul jum'ah li hajatin waza wa qadru hajati musabaqah wa qadru hajatil musabaqah wazaruhu sahih yajuz ta'adul hajat, la yajuz, haram, sunnah. Waza iduhu mutaakhiro ma'a saatil wakti batal yajuzu ta'adudul hajat, yajuzu biqadril hajat, wajib, la yajuz, haram. Wazaidatu mutaakhiro ti ma'adaikil wakti batal yajuzu biqadril hajat, la yajuz, haram, wajib. Wazaiduhu majhulatus sabaq au muqarana ma'a sa'atil wakti batil yajuz biqadril hajat, la yajuz, wajib, ala qadril hajat, haram. 15 majhulatus sabaq au muqarana ma'a dhaikil waqti batilun yajuzu biqadril hajat, la yajuz, wajibun. Wazaidatu majhulatus sabaq au nisyan batilun yajuzu biqadril hajat, la yajuzu, haramun, wajibun. 17 syakun fi jawazi ta'addud majhulan batil, la yajuz, wajib, haram. 18 naqisun ma'adami sima'il adzan sahih bitaqlid, la yajuz, yajuzu, haramun, sunnatun. Naqisun ma'asima'il adzan, ya, naqis itu maksudnya ada kekurangan sementara kita terdengar adzannya. Masjid fi biladil adzan, bayangnya ini masjid sing kedengaran adzane, la yajuz, wajibun, la yajuz, haramun. Adamu wujudil arba'in fi qaryah ma adami sima'il adzan sahih ditaklid, la yajuz, haram, sunnah. Ya. Kurang sing 40 dalam satu desa ora krungu adane kayak golongan benda kerap gitu ya. Ya orang speaker 21 ma'asimahil adzan, terdengar adzannya sahih fi biladil adzan, la yajuz, wajibun, la yajuz, haramun. Ya. Wis semono bedingin siranya anggorong dina ya. Saya juga ini pada bela di mutolaah, moga-moga kita termasuk golongannya wong-wong sing ahli ilmu kan. Salat duhur ba'dal jum'ah punika mungguh Imam Syafi'i lan Imam Abu Hanifah dipun sebat salat ikhtiyar. Kudu muaddah tapi ikhtiyar ini bahasa. Artose salat damel ati-ati margi khilaf antawise Imam Syafi'i lan Imam Abu Hanifah. Paham ya bahasa ya?
Dawuh Imam Abu Hanifah, salat duhur dateng dinten Jumat punika ingkang asal dipun gantos salat Jumat mergi kathah dalil-dalile yen wajib salat duhur dateng lintune dinten Jumat lan upami boten nglampahi salat Jumat wajib nglampahi salat duhur. Karena ada dalil bisa sembahyang Jumat yang dina Jumat. Dawuh Imam Syafi'i, salat Jumat datang dinten Jumat punika kang dados asal margi sampun wonten perintahan kang tertentu. Rupine dawuh Allah Azza wa Jalla lan dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam kang awal, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'a dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Artose eling-eling wong akeh kang pada iman, ya alladzina tatkala wis den adani opo salat saking dina Jumat mangka lunga sira kabeh maring ngrungoaken khutbah loro lan ninggala sira kabeh ing dagangan mengkono iku luwih bagus kaduwe sira kabeh. Lamun ana opo sira kabeh iku ngawruhi sapa sira kabeh. Iku dalile Jumat dari Quran. Ingkang kaping kalih hadis kang sahih, al jum'atu hakun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'ah abdun mamlukun au imra'atun au sobiyun au maridun. Artose utawi salat Jumat iku perkara kang hak kang wajib ing atase saben-saben wong Islam ing dalam berjamaah, liyane wong papat iku ora wajib. Siji abid kang den miliki, loro wong wadon, telu bocah kang durung balik, papat wong kang lagi gering. Dados jelas tiang kang boten wajib salat Jumat punika namung tiang ingkang sekawan. Namun sah upami salat Jumat. Namun sah upami salat Jumatnya. Sah salat Jumat. Jumahe boten wajib salat duhure. Artinya wong papat tinggi lamun nglakoni Jumat biasa dan dia tidak wajib salat duhur. Upami salat Jumat namung senunggal tiang ahli desane atau ahli negarane, jumlah sekawan dasar tawa langkung ingkang tinemu syarat-syarat wajib Jumat lan qoli punika ittifaq munggu qol Imam Syafi'i lan kaul jadid sah salat Jumahe haram nglampahi salat duhur. Artinya lamunan kini desa ki kaya ning babakan pokoknya akeh gak santri ya tadi bang penduduknya kono misalnya kan patang puluh ini wong ki bareng wong babakannya jana loro kabeh santri kabeh karena sudah memenuhi syarat Jumat yaitu kamil dan qori, maka sah sholat Jumatnya, haram menjalankan sholat duhur. Kayak contoh maning, misalnya nih pabrik-pabrik, nih sekolahan-sekolahan, nih LP, bon, itu harus ada satu minimalnya itu harus ada ahli desanya, bon, aja pendatang KB, ya, ya. Anapun kang wajib atau kang sunnah sholat duhure ba'dal Jum'ah
punika ihtiyaton raksa dateng hilaf antawise ulama mustahidin supados mukallaf medal saking udatu taklif biyakinin kados tiyang kang raos tilar salat senunggal namun lali aine maka wajib kodo salat kang gangsal. Ya jadi maksudnya sih kene ya. Karena salat aneh salat duhur itu ihtiyat ya aneh khilaf antara mustahidin ya. Kayak pada wong mukallaf metu sing udah tu taklif metu dari undang-undang syariat misalnya ya. Maka kalau dia tidak menjalankan sholat dia wajib qada. Kalau kita tidak sholat Jumat ya kita wajib qada. Ya duhur ya. Artinya melakoni sembahyang duhur. Qauluhu ihtiyaton ingkang disebat ihtiyat mungguh ulama ahli usul fikih. Menurut ulama ahli usul itu wonten kali. Satu, ihtiyat bimaknal akhdi bi aqwad dalilaini puniki dipun lampahaken mustahid sami ugi mustahid mutlak atau mustahid madhab atau mustahid fatwa atau mustahid tarjih ya. Waktos netepaken hukum syara ngalap saking pinten-pinten dalil ngonjoaken setengah dalil saking setengah ngangge pinten-pinten murad jahat kang sampun dipun pertelaken dening ulama ahli usul ya. Mbah iku dua skema ya, tentang mustahid kan. Jadi ada mustahid mutlak, mustahid madhab, mustahid fatwa, mustahid tarjih ya, itu ada nanti siapa orang-orangnya ya, ada itu ya, saya karena terlalu pendek waktu mau ini juga ada patok lengkapi gua betul darah takkan itu sekalian lah buat ketemu impen kan orang tapi habis itu titik ambiran suwe terus titik sih ya. Nah yang kedua dari ulama al-usul hukum puniku ihtiyat wajib ingatase mustahid. Yang kedua al-ihtiyat bimanal khuruz an uhdati taklif biyakinin puniki ihtiyat amal mukallid datang setunggal masalah kang hilaf mungguh ulama mustahid kila wajib wakila ora wajib margi boten tinemu syarat-syarate kila sah wakila boten sah pergi boten tinemu syarat-syarate boten pasti desa alit atau ageng hukume puniki ihtiyat terkadang wajib kados ngelampahi sholat duhur waktos ta'addud sholat jumahe bigwiri hajatin ing hale boten keuningan puniku kang krihin ya. Artinya begini kan di dalam masalah ihtiyat itu ada ihtiyatul mustahid kono ya ada ihtiyatul muqallid. Jadi maksudnya ada ihtiyatul mustahid sih selangkah barang sing keder kono lho ihtiyatul mustahid sih kan langkah barang sing keder bakal wajib ya wis wajib bakal sedesa saja mesti kudu siji ya. Tapi bakal ihtiyatul muqallid ya, karena kita iki wong sing taklid mari mustahid ya, maka permasalahan ki akeh kedere akhirnya terjadilah sebuah hukum wajib ya sunnah di dalam masalah ta'adul jum'ah li kono. Maka Jumat yang bighairi hajatin ta'addudul jum'ah maksudnya berbilangan jum'ah sedesa kiana rong masjid misalnya tapi bighairi hajatin ya, di mana tidak diketahui mana adzan yang awalnya mana adzan yang terakhirnya. Bisa sampai semono kita niteni ya
niteni Jumatan bisa sampai semono. Lagi ini perlu dititeni ambiran kita ini sembahyang Jumat iki pun bener-bener sah. Sebab di tengah-tengah masyarakat itu anak sembahyang apa mau ada karena sebab sengawi zaman pengene kon ya. Maka beli gelem dihapus. Mesti pada sedisa posisi tapi ana mau ada ya ana. Setelah perkembangan waktu, perkembangan zaman, wong wis pada pinter-pinter, mesti wis bagus, wong wis akeh beli gelem dihilangaken kune lho. Masih ana mon. Sang mesti iku wis bisi ana loro, ana telu, ngono ya. Maka sing semacam gaengken kudu hati-hati. Lan terkadang sunnah ikhtiyate kados salat zuhur ba'da Jum'ah ing hale ta'adud salat Jum'ahe mergi hajat tur boten keweruhan maksudnya atawa wonten wuwuhan. Kalau wuwuhan itu lebihan turwuhan atau wonten wuwuhan namun nyata kantun takbiratul ikhrome. Jadi maksudnya sampai semene kang saking karena ikhtiyatel kang ya. Misalnya sedesa ki ana masjid ki loro. Masjid yang awal dengan masjid yang kedua. Ya. Ini masjid yang awal itu takbiratul batasannya itu takbiratul ihramnya itu harus awal. Kalau bersamaan sama-sama tadi tidak sah sholat Jumatnya. Ya. Masjid yang awal harus takbiratul ihramnya itu harus pertama. Masjid yang kedua baru khotimatun upami wonten tiang taken kados pun disampean netepaken salat zuhur ba'da Jum'ah punika wajib atau sunnah dados sampean netepaken ing dalem zaman sak dinten sak dalu wonten salat 6 boten gangsal waktos punika murtad. Artinya kalau kita menetapkan bahwa sholat di dalam satu hari, satu malam itu di hari Jumat itu 6, meyakini 6, maka kita menganggap murtad. Jawabe wallahil adim kula madhab Imam Syafi'i nekadaken murtad sinten tiyang kang nekadaken sedinten sedalu wonten fardhu 6 waktos kula nekadaken lacut lan dolal. Wangsul kula nekadaken setuhune salat kang dados rukun Islam punika wonten gangsal waktos sinaos dateng wonten Jumat ya dateng dinten Jumat namung salat zuhure dipun gantos salat Jumat kadue tiyang jaler kang balik kang Islam kang merdeka kang gadah akal mukim lan sehat waktos jejeg tiang sekawan dasa atau langkung dipun lampahi dateng waktos sholat zuhur ngangge khutbah kali boten ta'adud ya angin mergi hajat ya tidak ta'adud kecuali ada hajat boleh ta'adud Jum'ah. Anapun dan wajibakene sholat zuhur ba'da Jum'ah asli alasannya ada alasan muadal ya. Satu, kadue tiang-tiang kang kantun takbiratul ikhrome punika mergi boten sah salat Jumahe dados wajib salat zuhure. Sing mau kah? Ya, sing antar masjid yang kedua karena masjidnya itu ada 2 kan. Ya, ulangi lik 1 kadue tiang kang kantun tak punika mergi boten sah ya. Khawatir boten sah salat Jumahe
dados wajib sholat duhure. Kedua, kadue tiang kang sholat Jum'ah hajatin. Kadue tiang kang sholat Jum'ah ta'addud bi ghairi hajatin, namun boten dipun sumrapi pundi kang krihin, pundi kang kantun. Margi sampun wonten sholat Jum'ah kang sah senunggal namung boten disumrapi, dados sedaya wajib sholat duhure ikhtiyaton bi maknal khurus an uhdati taklif biyakinin, punika kang kali werni sampun ittifaq para ulama. Iki dermane gini mungkin gitu ya. Bisanya ana muaddah li atau sholat sunnah duhur li ya. Ana masjid loro bi wiri hajatin. Dalam satu desa masjid 2 lebih, tapi biwiri hajatin. Namun boten dipun semrup, dipun ketahui ora diwerui endi sing dingin takbiratul ikhrame, endi sing kari takbiratul ikhrame. Yang sah itu satu. Ya, kalau diketahui kan ke yang sah itu kan satu. Ini kan yang tidak diketahui masalahnya. Mana yang lebih awal kan? Maka sedaya wajib sholat duhure ikhtiyaton bimaknal hurus an udati taklif biyakinin. Angel temen ya. Ya iya bulannya kudu hati-hati. Lamunan ya wis ningkene iku nek sing disitu iki sudah mana-mana. Ya kalau santri pengen ning di bae. Iya. Wis. Anapun den sunahaken salat duhur ba'dal Jum'ah. Kadue tiang kang nglampahi salat Jum'ah ta'addud li hajatin, punika ikhtiyaton wa mura'atan lil khilaf bainal ulama il mustahidin. Dawuh ulama kang netepaken boten kenging ta'addud mutlakon, boten sah salat Jum'ahe angin kedah Jumat senunggal, boten sah salat duhure angin sesampune rupek waktune. Dawuh ulama kang netepaken kenging ta'addud mergi hajat sah Jum'ahe namung sunnah salat duhur ba'dal Jum'ah mura'atan lil khilaf. Jadi berarti mengenen kan? Salat sunnah duhur atau salat sunnah apa muka? Mu'adda. Walanda bukan mu'adda. Salat sunnah mu'adda itu berarti ada 2 alasan. Siji tidak memenuhi syarat Jumat, kamil qori, ya beli ya, 40. Yang kedua, ihtiyat lil khilaf. Berarti gini. Lil khilaf ulama mustahidin maukah? Iklam uninga sampeyan ing saestune sedaya hukum ingkang dipun tetepaken mustahid angsal istihade punika hukume Gusti Allah, syariate Gusti Allah. Margi sedaya istihade ulama mustahid leres landen ganjar, boten kenging dipun sebat lepat atau salah. Angin ing dalem ilmune Gusti Allah boten mungguh ilmune kita. Kono lho. Ya ilmu yang mustahid itu ilmu Gusti Allah, dudu ilmu sing karepe dhewe kok akal-akalan dudu kono lho maksudnya ya. Poma sira kang yakin
margi syariat Gusti Allah punika sangat angel. Maka hati-hati sampeyan kabeh netepi agama Islam, kedah Islam ahli sunnah wal jamaah, boten kepencut Islam kang ahli bid'ah. Mulane bakal jadi pisan Rusi, bakal urip pepen berkah NU. Ana tulisannya gak kan? Ya. Yang sing non struktural bae kok bakal wis ning umat struktural bi apa-apa, non struktural bae deh. Ya. Kasebat datang Hasyiah Jamal, Fathul Wahab, Imam Romli, ya. Dipuntang ledi wonten senunggal tiang jaler serius wong madzhab Syafi'i sampean sedaya nulayani dateng Allah lan Rasule karena Gusti Allah sampun majibaken salat dateng zaman saditen sadalu namun gangsal salatan. Hari sampean kabeh nglampahi 6 salatan mergi sesampune salat Jumat terus nglampahi salat duhur. Kados pundi mengkene ki? Apa alasannya bisa mengkonon lu? Bisa ana salat muaddah lu. Lajeng Imam Romli jawab, setuhune iki rajul iku wong kang goro, wong kang lacut, wong kang bodoh. Ya. Awas kan. Wong pinter ana bodohe, wong bodoh ana pintere. Ya. Pintere lebandi, bodohe lebandi. Jangan apa guru-guru ya, guru-guru yang ya guru-guru sekolah kan beli mesti pinter agama tapi pinter ilmu umum kan. Upama nekodaken iki rajul ing setuhune kaum kang netepi mazhab Imam Syafi'i kumajibaken salatan kelawan asal ing dalam syariat maka kufur yaiku rajul lan den lakuaken ya rajul hukume murtad. Ya, ini khusus di hari Jumat. Ya. Kita tidak boleh menekatkan bahwa anane muaddah itu berarti 6 ya, yang difardukan. Lamun menekatkan meyakinkan yang semacam itu tidak boleh. Lamun orang nekodaken mengkonon maka kudu ditakzir kelawan takziran kang patut kelawan tingkah herojul kira-kira bisa nyegah maring sak pintere ya atau sak pantare saking ngelakoni ing misil penggawene rojul kang ala. Kita orang nekodaken lan orang ucapaken wajib ngelakoni sholat 6 waktu kelawan asal ing dalam syariat balik nekadaken wajib ngelakoni sholat duhur ing atase wong kang ora kinawruhan sah sholat jumahe nalika ta'addud biwiri hajatin tur ora kinawruhan endi kang sah jumahe endi kang ora sah sholat jumahe. Wajib ngelakoni sholat duhur kabeh ikhtiyaton wa baro'atan lizimmati karena syarat indana ora kena ta'addud biwiri hajatin asli lumukona ya. Jangan sawurwe kita ning Cirebon ku ende gegesik iku ka. Gegesik karo Jagapura sing sedesa masjid siji itu. Kulane bakal sembayang ya. Ya kebek bakal beli udan sih. Bakal udan ya ada banyak niku ya. Wis ya. Oranana wong suwiji kang nacat-nacat maring ulama mustahidin angin den bendoni dening Gusti Allah ridwanullah alaihim ajmain. Intaha Hasyiah Jamal Fathul Wahab. In karena ngaji iki hidup-hidup kula mutolaah sampean bareng-bareng ngoreksi ya.
lumayan ya, kitab iki durung pernah ditulis ulang iki, masih murni tulisannya ya. Engko ning omah diwaca maning, diwaca ulang maning, dititeni terus sing skema-skema maune gak ya. Sekedar kita nggak mereksa awak dewek supaya sholat Jum'ah iku bener-bener sah, kan ya. Aja keder ya. Tamat Risalatul Jum'ah Wadur tanggal 5 Dzulhijjah 1392 Masehi tahun pira kuku 1392 ku engko digawe Masehi engko bokat dibukukan bikin iki ate bokat dicetak kah kok enggak ya wis semono bedingin sukiki kitabe sukiki kita terus kok ganti Mabadiul Asyarah ya saing bulas meten mawon prihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.